Jauh-jauh parsobau tu debata. Hamuna akan nahinaholonga di bagasan Kristus Jesus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ariodo na jinadihon ni Jahuba. Marulupulup jalan marlas ni roha mahita. Ala di bagasan hasadau kita marpungu laho makalason. Pentakosta parjulu parningotan. Ari hasasaur ni todli porbadia. Ima tutu tapuji malebatan na mga lehot todli porbadia. Napasadaon kita marpungu di bagasan tikion. Huason dito di porbadia do napasadaho kita. Alani ira marlas ni roha mahita mangedeho puji-puji tu di bata. Naung manguseho tod di porbadia tu hitabi mared de mahita. Marhiti-hiti guar ni di mata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jahuba, lehonokku tuhamu rohan ay baru dohot todin ay baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatokku do roha batu siya daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonokku ma todikku tu bagasan ate-ate muna. Audo mabahesa asa marparangi hamu di bagasan akapatikku akka uhupupe rado tamuna jala patupau munado. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohan yakan naporsia di hatam marhiti-hiti tod di porbadia. Saibuhay marohanami asa ture parrohaw nami marhiti-hiti tod di mi. Asa toktonggo dami rohanami makkalason hagugoon nai marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
patik di debata di minggutta sadarion, imana tersurat di buku Ulaun ni Apostel, bidu 20 ayat 20 walu. Atong ramoti hamuma dirimuna rodi sadok panggungani, ay dipatidang todli porbaliaido hamu gabe si mata-matai. Asa di parmahani hamu hurian ni Tuhani, na tinubus na marhite sian mudarna sadiri. Ido sahatna, atong mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon lahobartu patikmi. Amin. Marid de mahita. Tato potima dosata nagudang ito adupan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banwagidjang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon marhiti-hiti anak haholongan ni Roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehom matuhami toddim na badiyay. Asaw nang ganggu rohanami diasi ni Roham. Alay asaho rohanami marha porsyaon, laho manggotampon nasa dusa doho roha portibyon. Asaho pasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jala na badia, marhiti-hiti Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosata. Roma hamutuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabi songon hapas domuse, hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Paredde hita.
Turpuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di buku Joel bindu tolu mamukas yan ayat sada saha rodi ayat 5. Tajahama marsika soring. Jadi dung songoni pangusehonoku matodiku tunasa sibuk. Gabe manuri rangi ma aka anak muna dohok boru muna. Mernipi ma aka situa muna. Jala maralatan aka doli-doli muna. Dohot do to aka naposo muna bawa dohot buru-buru. Pangusehonoku diaka ari I todiku. Jala pamasauku do aka partinad daud di langit dohot di tanoon. Mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Mubado mataniari gabe hahulumon. Jala bulan gabe mudar. Patujolong ari haroroni Jahoba nabulon jala nasokali. Alay nasa nama jogo warni Jahoba maluado. Ay di atas ni dolok siod dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jahoba hiyan. Jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jino ni Jahoba. Ido sahat na martua do akka na tumangihok kata ni debata jala naupiopsa. Amin. Marid dehita. Hatidako mahaporsiaw tay, sungon na hinatidako ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, ra mahita maddok. Au porsia di dibata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosani na tumapalangit dohot tanoon. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni dibata Jahoba nasa saday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabigabian siya tod di porbadia at dorang sohabubukan. Ido tuhatan na tuman na bernit di panguhuman ni Silatus, na matitarpanjal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toro dong ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo lahohudul tu siamu ni dibata Jahoba amanay, pargogo naso hatudosani, di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsia dito di porbadia, jana adong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sora suda. Amen. Maredehita siya nomor 410 sada, laos disomata pasahat pilihan sada A dohot sada B. Oh
Kami ni dibata na sumurung sian saluk na roha, ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhartai. Amen. Amokadonga sa porsiaon nuaing takasma tajakon hata ni dibata, jamita di minggu pesta hasa saur nito di perbadia sadarion, na tersurat di Yohanes bidu 14 mamuka ya 15 saharo di ayat 26. Takasma tapai hutihut. Molo na holong rohamuna diau, radotamuna do aka patiku. Jala pangidoku matuamai, asa dileo tuhamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saliling nai. Ima tod di hasitongani, naso tarjalo portibion. Aidang di ida, jaladang di tadda, alai di tadda hamu do ibana. Ainarak maibana dohot hamu, jala di bagasa kamu ibana. Dakta di konokku hamu somarama, naroma au madapoto kamu. Sautik nari nama, jadi dang beidau ni portibio nau, alai idau muna doau. Aina mangulu doau, hamu pe mangulu do. Dina sadari ima botong muna au di bagasa damang, jala hamu di bagasa nau, jala au di bagasa kamu. Manangise na maniop akapatiki jala diraduti, ido naholong roha diau. Alai dihaholongi damangido naholong roha diau, au pe holong dorohaku di ibana, jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi di doksi Judas ma, dada si Iskarioti, dia doalana Tuhan, ubain naholat Tuhami papatarommu dirim, dada tu pertibion, dungini na Yesus mamangalusibana. Ganup na holong roha diau, radotan ni ido hataki. Jala haholongan ni damang maibana, gabi Roma hami manopotibana, maringan tu bagasan ni bana. Naso holong roha diau, dang radotan ni hataku. Dangau na punahata na binigimunai. Amai namar suruau do. Ima huhatahot tuhamu, tagan rap do piau dohot hamu. Pinasaha ma jami tao di hata Indonesia, asabui hita sude rapak marsaulihon, naso mangatusi hata batak. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, 10 hari yang lalu kita merayakan peringatan kenaikan Tuhan kita Yesus Kristus. Saat ini perlu kita segarkan ulang bahwa sesungguhnya kenaikan Yesus ke sorga itu bukan berarti ia meninggalkan murid-muridnya. Bukan berarti ia meninggalkan kita. Kenaikan Yesus bukanlah perpisahan. Tetapi kenaikan itu sendiri menyatakan bahwa Yesus itu agung. Dan kenaikan itu sendiri menyatakan keagungannya. Kenaikan Yesus juga menunjukkan bahwa ia melampaui segala kuasa dan pemerintahan yang ada. Dengan kenaikannya, kita mengetahui bahwa Yesus sendiri memenuhi semua dan segala sesuatu. Artinya, Yesus menjangkau kita semua dimanapun kita berada dan kapan saja. Jadi Matius 28 ayat 20 sebagaimana Yesus janjikan, dan ketahuilah aku akan menyertai kamu senantiasa sampai akhir zaman, itu tetap berlaku. Bahwa penyertaan Tuhan, meskipun kita rayakan bahwa dia naik ke sorga, penyertaan Tuhan itu tetap berlangsung. Dan itu juga yang kita dengar tadi dalam firman Tuhan Yohanes 14 ini, terkhusus ayat 18. Di situ sangat jelas dan tegas Yesus mengatakan, aku tidak akan meninggalkan kamu. Ini disampaikan ketika Yesus memberitakan bahwa dia akan naik, tetapi di dalam ayat 18 ini, sekali lagi Yesus menegaskan,
Aku tidak akan meninggalkan kamu. Dan secara khusus di dalam percakapan Yesus dengan para muridnya, diberitakan akan kehadiran Roh Kudus yang menyertai murid-murid itu dahulu kala dan juga menyertai kehidupan kita sehari-hari. Nah, kehadiran Roh Kudus bersama-sama dengan kita itu artinya menguatkan. Kehadiran Roh Kudus itu menghibur. Kehadiran Roh Kudus itu meneguhkan iman kita kepada Tuhan. Dan di sini Yesus menekankan kasih kepada Tuhan. Berulang kali Yesus menekankan yang mengasihi Dia akan menuruti perintah-perintahnya. Nah, kita mengetahui bagaimana Yesus ketika Dia bersama-sama dengan muridnya dan dalam pengajarannya memberikan berbagai pengajaran dan perintah kepada para muridnya. Yesus menekankan bahwa pengikutnya harus menjadi garam dan terang dunia. Yesus juga menekankan bahwa tugas manusia mengasihi Allah dan juga mengasihi sesama. Yesus juga mengamanatkan bahwa orang-orang percaya harus memberitakan Injil kepada semua makhluk. Dan itulah yang dimaksudkan ketika Yesus menekankan pentingnya mengasihi Dia, dan itu seirama dengan gerak hidup dalam menjalani kehidupan keseharian. Ada satu hal yang menarik, pertanyaan seperti ayat 22 tadi. Saya bacakan sekali lagi ayat 22 dan bisa juga menjadi pertanyaan kita pada zaman ini. Di sini dikatakan Yudas yang bukan Iskariot berkata kepadanya, "Tuhan, apa sebabnya engkau hendak menyatakan dirimu kepada kami dan bukan kepada dunia?" Sekali lagi mungkin ini juga pertanyaan orang percaya sepanjang zaman. Karena kita tahu sejak kebangkitan, Yesus sendiri menyatakan diri kepada Maria, kepada murid-murid, tidak pergi untuk menemui mereka-mereka yang menyalibkan Dia. Dia tidak pergi menjumpai Pilatus dan lain sebagainya. Nah, firman Tuhan ini, apa yang disampaikan oleh Tuhan kita Yesus Kristus, menunjukkan bahwa Yesus sendiri lebih mengetahui cara yang Dia tempuh. Dia tidak butuh penasihat. Itulah yang terbaik menurut Yesus sendiri, bahwa Dia menyatakan diri kepada para pengikutnya, kepada para murid pada waktu itu. Tetapi tugas ini diserahkan juga kepada para murid dahulu kala dan ditujukan juga kepada kita. Artinya, tugas kitalah yang menunjukkan bahwa kita mengasihi Tuhan yang sudah lebih dulu mengasihi kita. Artinya, kita diutus menjadi saksi-saksinya. Dan salah satu wujud orang-orang percaya sebagai alat di tangan Tuhan untuk menjadi saksi, seperti halnya dalam Galatia 5 ayat 22-23, orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus. Dan ini yang kita syukuri, bahwa Roh Kudus sendiri datang dan tinggal bersama-sama dengan kita. Maka kehidupan kita yang dipenuhi oleh Roh Kudus, kiranya seperti Rasul Paulus tekankan, untuk membuahkan buah roh yang dengan mudah, termasuk remaja, pemuda kita sekolah minggu, supaya lebih mudah mengingat bagaimana kita orang percaya yang menyambut Roh Kudus mendiami hati kita, bertahta dalam hidup kita, akan membuahkan buah roh yang bisa kita singkat dengan KSD 5KP. KSD, kasih, sukacita, damai sejahtera. 5K, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan P, penguasaan diri. KSD 5KP. Memang kalau disebut apa yang disebut sekarang ini, kita dengar bahwa dunia
sedang tidak baik-baik saja, ada benarnya, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Kita mendengar peperangan terjadi, baik peperangan dengan senjata, perang tarif, bahkan perang urat saraf. Kita juga mendengar begitu dahsyatnya kerusakan alam yang sangat parah. Kita menghadapi berbagai penyakit sosial. Tetapi ungkapan bijak yang mengatakan, daripada mengutuki kegelapan, lebih baik menyalakan pelita. Tuhan tetap baik dan mengasihi. Tuhan menguatkan kita untuk menjadi saksi agar dunia merasakan kasih Tuhan di dalam kehidupan keseharian. Melalui kesaksian kita dengan tuntunan Roh Kudus, keadaan dunia ini dapat menjadi lebih baik. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, Roh Kudus menguatkan dan menuntun hidup kita hari demi hari. Amin. Ali Tuhan dibata amanami, di bagasan puji-pujian lasiroha, kupasahat tami tuho, mauliateni rohanami, alatakas diha porsiai rohanami ali Tuhan, tunga pala holong ni roham sabingdo, ubay bui tolhas hami, sahat tuari sadarion. Mauliate matuhat di parataho tuhami, di patuguho haporsion nami sadarion, pabuah Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus dakya meninggal ho kami. Jalahu puji hami maguarmu, napasaor hot todim, tuhami be, tuhami marsasahalak, napasaor hot todim, tuhuriam HKBP. Ato ngale Tuhan, tinugutugu ni todimi mahami madalani ngulu namion, jalapake ma ngulu nami gabe sitidangi, maboan nauli na denggan di sadok portibion, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita nomor 100 sia, saya songgopi hamion aletot di perbadia, laos tapasaha ma peliata. Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan, doho nasa ulibasa na moliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho, sejalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asa alam hutad dahami godang ni sileho-leho mitu hami.
Asalam girigir hami mardok mauliate Tuho. Marhide-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajawmu, sai saut maulo meniroham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.